Okay. Ku tuk ni taxi. Jɛ lar kɔn the main control. You can go ahead. Yeah, you can go ahead. Check. Yo. Hello. Liɛŋ na yɛ. Okay. Take my, then you can go ahead, yeah. Gɔlɔŋ. Malɛ kɛ thiaŋ, Nuɔri diaal. Ŋän tëk kuɔny dak kä Naath community kä Israel. Naath community kä Israel cɛ yom mɛ cɛ rial kä kul yom jimɛ wä bi na la jek. Kɛ thaak mɛ cɛ thaak mɛ. Lär mɛ wɛ kä Nuɔri diaal ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w. Nɛy tin bia wä liŋ kɛ nɛy tin bia wä guic kä YouTube. Go̱r bia subscribe kä bia notification bell bia tuany. Can kul yom ci nɛy ben kä online. Bɛ kulɛ jɔɔk kä yɛ ɣöö nɛnɛ, ɛ ca ben kä online. Ɛn walɛ nɛmɛ, takɛ jal da̱ŋ ŋuan, bɛ yɛ moc kɛ fursa. Mal, mal gani. Mal. Peter da malɛ. Mal, mal, mal. Tador malɛ. Mal di mal galo. Anthony malɛ. Gɔaa lɔŋ shabab mɛn ci lɔcdɛ dɛ lɔŋ rɔ cia wi̱i̱ nun cia pɛl ko ban jɛ kɛ wi̱i̱ dɛ mɛ. Ɛ tɛ lɔŋ di lɔŋ ɛn ɣöö kɔn gaat Nuɔri. Canɛ wukir mɛ rialikä wä banɛ Nuɔri banɛ kɛ bɛ rialikä, banɛ kɛ bɛ lätdäkä. Ko mi cia lät kun diaal päl ni ko banɛ bi nyuur guamɛ. Kä banɛ Nuɔri lätdäkä, ɛmɛ gɔaa lɔŋ ci dit. Ɛn walɛ Naath community kä Israel cɛ lar ɛn ɣöö ɛn agenda mi na ruac jɔwdɛ, ɛ thiec. Kä ɣöö nɛnɛ, ɛŋu mi no̱o̱ŋ dääk kamä dictatoriɛ kɛnɛ ciaŋ Africa. Nɔmɔ ɛ thiec mi wëë kä nɛy diaal, wëë kä ɛn shababni, ti cia wukidun naŋ ɣöö nɛnɛ bia ben nyuur ɣɔn ɛmɛ, ko banɛ mɛ, banɛ muc na kɛ cu. Naath community thiec ɛn ɣöö dääk kamä dictatoriɛ kɛnɛ ciaŋ Africa. Ɛŋu? Ɛn bä tok kɛ Anthony. Fadhal, Anthony. Ɛn thual, ka FM gɔaa jɔth, ka liŋ gɔaa. Gɔaa lɔŋ bä nyɔk luɔ̱nyɛ nɛ. Naath community cɛ lar ɛn ɣöö ɛŋu mi no̱o̱ŋ dääk kamä dictatoriɛ kɛnɛ ciaŋ Africa. Ɛŋu mi la dääkdiɛn ɔ? Ko ciaŋ Africa ta̱a̱ in tekɛ jɛ rɛy kua̱ri Africa diaal, kɛnɛ ciaŋ dictatoriɛ. Ɛŋu mi no̱o̱ŋ dääkdiɛn? Yani, ɛn sual mɛ kɛ mɛ fɛ mɔ ba dɔ nɔ. Ɛŋu mɛ jana ɔ kä bi na la dictatoriyin kä Africa. Ey. Yani ciaŋdan kɔn Afrikin kɛnɛ ciaŋ dictatoriɛ kä, ko kuäär mɛ ra, mɛ kuäär mɛ dictatori, cieŋ nath jiäk. Tämɛ Africa kɛɛliw, cieŋ kɔn jiäk kɔn itin tɔ ne ji̱ Africa, cieŋ kɔn jiäk. Yani ciaŋdan kuan ben kä kɔn Nuɔri. Ciaŋdan kɔn Nuɔri. Dääkdiɛn ŋu kɛnɛ dictatoriɛ? Bɛ yɛn, ciaŋdan kɔn Nuɔr, ma kan rɔ an mar, thil mi kɔn naŋ nhiam. Kä kua̱r kɔn kä Africa bä ma kan ɛ kiɛn. Ma kan nhɔw yio̱o̱n ɛ pälɛ kɛn. Kɛn ɔ dee nhɔk ni nɛɛkiɛn, canɛ bi wä nhiam bä. Ɔ kua̱r kɔn kä Africa, ji̱ maarath, ji̱ kumä. Kɛn diaal go̱o̱r kɛn ni mathalɛ nɛɛkiɛn. Ma ka̱a̱c päl ni yiëë kä nɔ kɛn. Thilɛ bi mɛ gɔaa kɔn. Gɔaa lɔŋ bi kap cuɔ̱ŋ, bi kap cuɔ̱ŋ kɛ gua̱a̱th kɛl. Tayib. Kä mi ciɛ guic ɛn ɣöö nɛnɛ, nhök yio̱o̱ni kɛnɛ, yani kɛnɛ nhök kuäärä. Ɛ jɛn ɛ ci na bi naŋ nhiam ɔ. Ɛŋu mi kulɛ guic ɛn ɣöö nɛnɛ mi dee nɛ la̱t. Mi dee ciaŋ ɛmɔ dee kua̱r kɔn dee ciaŋ mɔ dee pälɛ kɛ. Ɣöö ciaŋ ɔ banɛ päl. Nɛ wanɛ rɔ̱ nhɔk kɔn diaal kɔn caap Junub. Bɛ yɛ tɔ̱ŋ ciaŋdan dee rɔ gɛr. Kä dee nɛ kua̱r kɔn lua̱ŋ ɛ gɛr. Ɣöö dee nɛ la majority. Cu mɔ ŋuɔ̱nɛ kä nyiɛr ni rɔ̱dan kam ni kɔn. Thil bi kɔn mɛ naŋ nhiam puc. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Peter Lam, bi thiec kɛ kui̱ kä min ca lar ɛ Naath community kɛ kui̱ thiec min cɛ thiec ni Naath kɛnɛ min ca pay lar ɛ dämandan, na Anthony. Ɛŋu mɛ guiyi? Kɛ nhiam la wä di lar malɛ. Mal, mal. Naath mi lotdɛ la wä mal jɛnɛ. Ji̱ raan bi gɔaa ko ci mal ciɛ nhɔk. Mi ci mal ciɛ go̱r. Biɛ lar wä, biɛ mal, biɛ lar wä, ci mal ciɛ go̱r. But dak ɛlɔ̱ŋ ɣöö tëëk ram mi dee mal dee lo̱k. Dee mal ɛmɛ dee kam yɛ, yɛn Nuer community tin ci rɔ dol kä Israel ɣöö nɛnɛ ci yɛn thiec mi yɛ thiec ɛmɛ cia thiec. Thiec ni diaal gɔwkɛ thilɛ thiec mi jiääk. Kɛ nhiam ci thiec kä ɣöö nɛnɛ ji̱ Africa ɛŋu mɛ jakä kä ɣöö nɛnɛ bikɛ ɛŋu la dääkdiɛn ɔ kɛ dictatorship. If I'm not mistaken, if I'm not mistaken. Exactly. Exactly. Kɛnɛ ciaŋdan la ciaŋdan kɔn Nuääri cikɛ connect kɛn ti yɛ tɔ̱tɔ̱. Yes. Kɛ ɣöö thilɛ time Africa min jak yɛ kä ɣöö kɛ tekɛ dictatorship. Ci kɔn gaat ti ci kɔn ŋa̱c. Min nhiam ca ciaŋ ɛ walɛ dan ni te na ca päl. Ci na ben kä ci yɔn ce̱tkɛ min ca lat. Yɔn ci na ca ca nhɔk. Kɛn yɔt in kɔn lon wä kual lät. Ti kɔ̱kiɛn ti bi raan dhɔriɛn kul jakä ɣöö nɛnɛ bɛ wä nhiam. Regardless of duɔ̱ɔ̱p nan lɛt kɛ kɛ jɛ. Min la solution nɛ. Solution. Ko kɛn tɔ̱ nɛ ci di̱t lɔaac cɛ ben. Ko cieŋ ni ruac Kuɔth cɛ lat ɣöö nɛ ci naath nyin lo̱ckiɛn jakä di̱t kɛ nyin di̱t lɔaac ni pua̱ny. Nɔmɔ kuäär Africa. Min la solution in dɔ̱ŋ bi na no̱o̱ŋ kɛɛl ɣöö mi nhiam bi na lo̱c kä ciaŋ i̱ walɛ dan i̱ te na kɛɛl. Rɛwdɛ ba constitution nan kun a la ram kuäärkä ba dhil gɛr mi ka̱n gɛr. Ŋun nyin kɔn cikɛ rɔ̱dɛ bi luäŋ kɛ mi wäk. Ɣöö bi kuäär ba wi̱i̱ kuäär bi ruc thil pek. Nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ nɛnɛ ba woc kä Africa. Constitution mi ca jak ɣöö bi raan ruc kä kɛɛl kiɛ kä rɛw. Rɔ̱ŋɛ cɛ kɛ ta̱a̱ nan. Rɛwdɛ mi wi̱i̱ ben kä ciaŋ Nuäärä, Nuäärä thil diɛn gɛɛr mat. Mi na kɔn kɛl ɛ mat, mat jɛ nɛn ciaw thuŋ tuɔk. Ci but dit mat na luŋ ca lɛl thɛr gɔal kä rɔɔdiɛn ce̱tkɛ Nuäär community yɛn nɛy da̱ŋ ŋuan rɛy na cɔl ni dämɛ ɛ mat. Banɛ kɛ bia te kɛl mi lun bia kuany mi bil Nuäär luäk. Nuäär yɔ mi kɛ thok ruaŋdiɛn kam raar yɔ bikɛ Africa bi kɛn luäk. So kɔn Nuäär canɛ mat. Mɔ kɔn mat, mat kɔn ni kɔn nhiam kä ruac ni in tiɛl kɛn a liŋ. Kɔn Nuäärä kɛn diaal, Nuäärä la ni diaal pɛrɛ. Kä kuäär Nuäärä kɛ lul ni ruac kɛ wi̱c Nuäärä. So ni mɔ kɔn ruc thi̱n. Lul ni kɔn diaal. Banɛ rɔ gɛr, banɛ Africa banɛ gɛr. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä mi ci ruac kɔ kɛ kui̱ mat ɔ nɛnɛ bi Nuääri ba diɛn mat. Tɛmɛ bumɛ tetdɛ nɔnɔ bi Nuääri ba diɛn mat kɔ Nuääri kɔn kɔrɔ dan can däk piny. Nath ti te kɛɛl kɛ kumɛ kä kɔn Nuääri ti nyan te kɛɛl kɛ ŋa̱t ti nyan te kɛɛl kɛ kumɛ nɛy tin tɔ Nuääri te kɛɛl kɛ IO. Kɛn diaal bä ca diɛn mat piny kɔrɔ. Ɛnɔ ci na ben dak nyɔk tani. Yani Nuääri cär mi cɛ rɔ dak kä diɔk. Lo ci kɛn rɔ diɛn liŋ gua̱thni kiɛn diaal. Mi ci kulɛ ruac kɛ kui̱ matdä. Ɛŋu mɛ guiy mɛ dee mɛ riet in guiy mɛ dɔ̱ dee Nuääri diaal mat gua̱a̱k kɛl. Ɛŋu ko̱t ɛ pany tha̱a̱ŋ ji̱ ruɔkiɛn. Yani tekɛ mat kamnikiɛn. Mi ci muckilɛ ben, yani kɛn tekɛ mashakil kamnikiɛn kärɔ. Lakin mi ci muckilɛ ben muc kɛ wa jaw kɛn ɛn gabila mɔ. Bi wä cuɔ̱ŋ kɛl la gabila kɛl. Ba wä gui̱n ɛ muckilɛ mi ben raar. Ba mashakil kiɛn diaal ba ba̱ny piny kɛn. Ba gui̱n ɛ muckilɛ kɛl min kukɛ face kɛn diaal. Fa nɛmɛ thilɛ kɔn kä Nuääri. Ɛŋu mɛ thilɛ jɛ kɔn ɔ. Kä ɛŋu banɛ lɛl ɛ ɣöö can banɛ cɛ rɛ tha̱a̱ŋ kɛ bɛl tɔkiɛn tin la mat kɔrdiɛn mi yikɛ tɛ muckilɛ. Gua, gua. In short, ala ɣöö nɛnɛ Nuääri tekɛ loc ti gööl, tekɛ tha̱a̱ŋkiɛn lun lɛt kɛ kumɛ kɛɛl, Kɛ tha̱a̱ŋ kiɛ lun wä lät kɛ nɛy kɔn la opposition kɛ tha̱a̱ŋ kiɛ lun wä te däär ciɛ jɛn. Ala wä mi na mat wä nɛ ram mi Nuäär mi ŋi̱c jɛ Nuäär cäŋ lɛl pay dap thiaŋ. Kä ca ŋi̱c jɛ wä ji̱. Ku jɛ ŋa̱c wä di̱t ni mi cɔal i̱ Nuäär. Ci di̱t ni mi cam jɛ jɛ thi̱n. Ni mi cɔal i̱ Nuäär. Nɛ mɔ go̱o̱r yɛ banɛ rɔ ŋa̱c, banɛ rɔ ŋi̱c i̱ wä nɛ lam ni Nuäär. Mi Nuäär mi ci ben ala wä ji̱ Nuäär. Bi mi na Nuäär jek, Nuäär mi te kä kumɛ. Bi lar wä nɛ nɛ mɛ. Ba wä nɛ nɛ. Bi na lar ruac. Ɛ wä nɛ mɛ cɛ gɔaa. Kä mi na lun wä bi kɔn jakä gɔw. Ɛ wä kɔn, pa̱ny kɔn, mi ci kɔn gɔw, kumɛ bɛ gɔaa. Mi ci kɔn kumɛ bɛ ram cɛ mi lɔdɔŋ lo̱k kɔn, bɛ rɔɔdɛ mat kɔn. Kɔn mɔ jɛn cɛ dan cɛ ŋä na ni wal, mi cɛ ŋä Nuäär ni wal. Mi cɛ ŋä ram dɔŋ cɛ jek bi Nuäär jɛ ɣɔr. Gɔaa lɔ. Duɔk kɛ rɛwdɛ ba kok ba ŋa̱c. Kɔn jal kɔn fɛr ni ca kok. Tɛm yɛ kɛ ciɛ Nuäär kɔn lun ti kui̱ci ciö biakä ni yal. Cikɛ däk, cikɛ däk piny la wä kɛ Nuäär kɔn lun ti kɛ problem. Rɛ kɔn kɔn kiɛ. Duɔk mɔ kɔ kɛ ba ba na. Ka Nuäär ti ti kɔn kɔn rɛ ti kɛ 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 nhiam. Ɛ kɛ mɔ. Rɛw kɛ pany kɛ kɔn lun mat. Ala cäŋ ni däm ji̱ ni kɛ rɔ in jek ala däm tëëk ni ti kɛ go̱r. Tɔ ti ka kɛ kɛ go̱r ni jɛn dee kɔn kɛ na bɔ. Dɔ̱ŋ jɛn kul dee kɛn mi duŋ dɔ̱ŋ yi kok yɛn ni ciɛn mɛ tɛ kuany guɛɛ jɛ jɛ gua̱th ca thi̱n. Ɛ cak kɛ dɔ̱ŋ tëëk kɛ kɛn dɔ̱ŋ ni yɛn gua̱th mɛ. Kä kɛn gua̱th ni ji̱ kɛn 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 rɔ ca rɔ diɛn. Ciɛn mɛ la la ni kɛn kɛn rɔ. Git liŋ kɛ liŋ liŋ. Ciɛn rɔ jɛ gua̱th. Mɛn ji̱n bɔ, ji̱n bɔ, ji̱n tɛth bɔ. Pɛl in te la ri tek in te pac. Ba jek ji̱ bɔ. Ala wä man Nuäärä go̱o̱r yɛ banɛ cuɔl kɔn gaat. Bi dɔ̱ŋ bi kɛ kɔn luak kɛ duɔ̱ɔ̱p nan dɔ̱ŋ la mɛt kɛ Nuäärä ni wal. Amen. Gɔaa lɔ. Nuäärä cɛ lap ɛ wä nɛnɛ i̱ lo̱k kɛn i̱ kɔ̱kiɛn. Ɛ wä kɛn pa̱nykiɛn lo̱k nɔnɛ bikɛ rɔ̱diɛn jek bikɛ na kulɛ. Li̱t kɛ ciaŋ ɛn gɔ̱a̱ndan bi ni diaal pa̱a̱r kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n in tekɛn thi̱n. Kua, ɛ ji̱ kap cuɔ̱ŋ kɛ, ɛ ji̱ kap cuɔ̱ŋ kä ma tɔt. Nuɔ̱ɔ̱ri diaal te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn walɛ mɛ, ɛ cäŋ ma nakä cɛ kä, kɛ kui̱ diktatoria kɛnɛ ciaŋ Africa. Ta ɛ dämandan na Anthony Jul Dädoor, teŋɛ kä Norway. Cɛ riet, cɛ lar mi nan ɛn ɣöö, tanɛ kɛ muckilɛ. Muckilɛ ɛ jɛnɛ nhök kuäärä kɛnɛ nhök yio̱o̱ni. Cɛ kɔn dee naŋ nhiam. Ɛ nyɔ ci dämandan ɛ Peter Lam cɛ bɛ lar ɛn ɣöö nɛnɛ bi na, bi Nuɔ̱ɔ̱ri ba diɛn mat. Ɛ bi cuɔ̱ŋ la Nuɔ̱ɔ̱r, ɛ bi la cuɔ̱ŋ la puɔ̱ny kɛl. Ɛ jɛn ɣöö bi raan ɛ kɔn ŋa̱c rɛy ruacdɛ kɛ nhiam ɛn ɣöö nɛnɛ ɛ ŋä Nuɔ̱ɔ̱r. Ba ti diaal bakä päl ɣöö nɛnɛ yio̱w kɛn ɣöö nɛnɛ gat gua̱l ɛn kɛ ɣöö ŋu biɛ kɔn lar ji̱n ben nafsek ɛ ŋä Nuɔ̱ɔ̱r. Mi wi̱i̱ lar ɣöö nɛnɛ ŋä Nuɔ̱ɔ̱r wɛ lo̱ŋ, wɛ ro̱ŋ rɛy lɔaacdu ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r. Däman, bi Nuɔ̱ɔ̱r diaal bi mat dänɔ. Kɛ ɣöö mi wi̱i̱ te ji̱, wi̱i̱ te ɣɔ̱kiɛn wi̱i̱ päl kɛ ɣöö nɛnɛ ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r. Bɛ mat bɛ nɔŋ. Ruac in tɔ̱nä, ɛ ti a pay lat, ɛ dämani kɔn, ti te kä live kä ŋä kɛl tämɛ. Ji̱n Nuɔ̱ɔ̱rä te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɔ, gua̱a̱ ti thi̱n ɔ. Yani, go̱o̱r nɛ jɛ ɣöö nɛnɛ, biɛ subscribe kä YouTube. Ɛnɔ. Kä bi rɔɔdu mat rɛc. Biɛ jiɛ ca gɔ̱r naath Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn broadcast mɛ kunɛ latdɛ. Fa go̱o̱r nɛ jɛ ɣöö nɛnɛ bi ben bi rietku kɛ bi ca̱ru min tekɛ ji̱ biɛ bi mat kɔ. Ɛnɔ. Go̱o̱r nɛ ɣöö nɛnɛ naath community kä Israel go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bɛ Nuɔ̱ɔ̱ri bɛ kä mat. Ɛ jɛn tukdɛ kɛ kɔ̱ nɛmɛ bi nɛy te lätdä lo̱ŋ ɛn ɣöö bi nɛy te cär te gɔw te ba Nuɔ̱ɔ̱ri ba kä mat kɛ kɛ. Tämɛ, bä luny kä Gattiɛp. Gattiɛp, ruacni kɔn ca lat nhiamdu ci kä liŋ kɛn diaal, cakɛ bi lɛ nyɔk luc ji̱. Kä kɛ thiec na ca thiec naath community, kä Israel ɛnɔ, ɛŋu ma no̱o̱ŋ dääk, kamä dictatoria, kamä dictatorship kɛnɛ ciaŋ Africa. Min ci guic rɛy thiec ɛn ɛmɔ, kɛ min ci guic rɛy rien ti ca lat, gan mani kɔn ti ci wä nhiamdu, lär kɔ min ci guic rɛy ruac in tɔtɔnä. Fadhal. Okay, gɔaa ni rɛy in diaal, kɛ ciöt Nuɔ̱ɔ̱rä kä ŋuan. Gal lic ka cuɔɔr. Kuay di buɔ̱m buɔ̱m. Ilɔc tɛ lɔŋ ni ɣöö ciaŋ moc kɛ fursa. Mɛ cia larɛ, ɛn bä kɔn Ŋa̱cni diktatoria, ŋu mi lot diktatoria jɛ. Ɛnɔ. Ba cia̱dɛ kulɛ wä nyɔk ɛ nööŋ. Kɛ ɣöö min diɛw jɛ, min nööŋ topic mi ciɛ kɛn nɔmɔ. Däk diktatoria kɛnɛ ciaŋ Africa. Ɣöö kɛn African ciaŋdiɛn kɛɛliw rɛy ciaŋ lɛni. Kɛ ɣöö ciaŋ rɔ jiäk. Ɛnɔ. Ram mi bum, ɛ jɛn mi̱th ni jɛn, ɛ jɛn cam mi di̱t ni jɛn, kä ram mi nyuɔ̱n, kä kɔn kä Africa. Ka̱n män kɛnɛ cɔwkiɛn, ciɛ gaat kɛnɛ gua̱ni. Komi gaat te ni duec thi̱n, kä Africa kɛɛliw, gat ca yɛ rɔm kɛ ruac mi can bi ŋɔak ŋa̱c. Gat kä Africa rɔm kɛ jɛ kɛ dual kä ɣöö ba dual. Min go̱o̱r gua̱nɛ, ca rɔm kɛ jɛ. Kä ci gua̱nɛ go̱o̱r ɣöö nɛ bɛ lɛ kɛ yɔt. Ɛ dictatorial. Ɛnɔ. Ciek bä. Lɛ mi cɛ lɔŋ. Ɛnɔ. Lɛ mi cɛ lɔŋ. Kä cɛ dee la ni cua dee wä nɛ i cɛ bä lɛ. Ba kɔ jɛ. Mi lun nɛ dictatorial. Ɛnɔ. Ɛ ɣöö ji̱n Bi naath rɛy cärdu. Ji̱ ram kɛl. Ɛn ɣöö dee nɛy diaal cäŋ a duer. Lakin mi wi̱i̱ yɛ kɛ ɣöö nhɔw jɛ bi nɛy kɔ̱kiɛn. Bikɛ thok ti lueel nɛ min wek ji̱ jɛn bä bä bä. Jɛn bä dictatorial. A ca ji̱ diɛ wec jɛ mi no̱o̱ŋ cɛ ki ɣöö nɛ ɛn dictatorial. Kɛnɛ culture African. Dee wec wala ŋu. Kä dictatorial mi bi wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɣöö dee päl. Kɛ ɣöö naath jɛ. Ɛnɔ. Kɛ ɣöö jɛn ram mi nyuän. Ɛnɔ. Jɛn ram mi cam cam. Ɛn dictatorial. Kan nadham kumɛ wala nadham cieŋ. Ɛnɔ. Lakin puɔ̱nydɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn dictatorial mɛmɛ dee kɛ ciaŋdan. Ɛlɛ ŋu mi lun thilɛ dee ciaŋdan dictatorial kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri, kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ ɣöö kɔn kui̱ kɔn.